Kham jadi jamah ti uyun ko bango. Dang celik dija celik dodo. Khik dang langan mun ga penyinan. Dang lamun ga ukusan. Haga ngandung mak bu bapa. Haga ngandung bu bapa. Tagan ko hapana. Kham dang usil. Dang ikut campur ukusan rumah tangga ni hudun. Aki hudun makung tentu haga ngukus ke rumah tanggamu. Yakinnya mengandung mengadap bapak. Haga bukacuk di kelaya. Nyana aku tinjo nyulun ke sesuduk. Jemaah kawinan. Ngandung mak bu bapak. Ngakang. Toko kham lamun ga penyinan. Aji di khampai. Kidi khimulau. Khik mabuyun. Apa ini ku dapoknya aku hudun. Resmi je buat bapak ni. Awatnya ngandung ke mengadap bapak. Ya pi penyanam kutih. Tenai ku je. Khang ni hu khang mutah. Balak gaya gau kicawa kan. Baca kedal-kedal kebedak kutih. Jaga ngoyin ke mengandung so.